Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boinain keén asó? Bála asó né? Te aijja Rohingya garden or mazé moris keti deháiyum onoráre, só ibá moris, Bangla moris. Sóra hotó cúndor gorí morisor fúl aiccé, te ze yar agottú háiyi. Te gom lage, macállah. Ar uggwá óilde, ibá óilde toris gas, naga moris hoó Banglar mazé. Te ibár mazé yó dóijje naga moris, hora, gura gura hora aiccé. Te naga moris beci kúcbu, háite gom lage. Te góror mazé lagaiyóre hái faille aró bála hotá. Tarfore ibá moris gas asé de, iín ó moris gas, ibá uggwá gulgulla moris, Pakistani gulgul moris asé de ibá. Tarfore keéngori dóijje yar agottú duibar duibar dóriyóre hái félaiyi. Kissú fagaiyí yó, ebbar ahérir mazé ebbar dóijje, macállah, tinbar tinbar dórer ek sizonor mazé. Ibá yó Pakistani moris, ekka lamba mikká, beci lamba no, omolor mazé omol lamba mikká moris, ibá yó háite bout gom lage, zalo. Ar ibá Bangla, ibá mane Indiyar lamba moris, te Sileti moris ó hoó, beci zal. Lamba kafi dóijjil. Ibá yá ebbar dóredde, foila ebbar dóriyóre háiyi, fagaiyí. Tarfore te yá ebbar ahérir mazé ebbar dórer. Te onorá deháidde gom lage, cúndor lage. Ibá óilde dónna moris gas. Dónna moris gasor fúl aiccé, aicé gom gorí no dóre, duwá sairgwá dóijje. Tarfore te yá sar motto ebbar dóribo, yá aicé thaim asé tura. Ar beci gorom aigile no dóribo ar. Iín óilde bibinno toris gas. Tarfore gulmoris gas, ibá yó gulmoris, gulgulla moris. Tarfore bol moris ó hoó bazigiya. Te ibá yó toris gas, toris gas beci asé. Tarfore te dóriyo, sar motto dóribo incállah. Te dua goriba, incállah, beggún Allah ye bála rakók beggúnore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.